Good morning, student. Today we read our 7th chapter of EVS, Birds Around Us. In the world, there are so many beautiful and colorful birds. They can fly with the help of their wings. They have two legs with claws. Special features of birds. Birds are the only animals that have feathers on their wings that help them to fly. सिर्फ बर्ड ही एक ऐसी एनिमल है जिसके पास फैदर्स होते हैं और उनके ऊपर विंग्स होते हैं जिसकी हेल्प से वो क्या करते हैं, फ्लाई करते हैं. दे हैव टू लेग्स, टू विंग्स एंड अ बीक. They have boat shaped bodies that help them cut through the air easily. They have light and strong bones and also have strong chest muscles that help to flap the wings up and down. Means जो उनकी लाइट और स्ट्रॉन्ग बोन्स होती हैं और साथ में उनकी जो चेस्ट मसल्स होती हैं वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती हैं जिसकी हेल्प से वो क्या करते हैं, अपने विंग्स को आसानी से ऊपर नीचे फ्लैप कर सकते हैं. Next is, how do birds fly? Birds have boat shaped bodies. Feathers on the wings help birds to fly. Their light and hollow bones also help them to fly. Birds use their tails to change direction while flying. The bodies of birds are covered with feathers. Most birds have 3 types of feathers. Means जो birds होते हैं उनकी बॉडी किस शेप में होती है, बोट की शेप में होती है. जो feathers हैं, feathers on the wings help birds to fly. means जो feathers हैं wings के ऊपर वो क्या करते हैं, birds को help करते हैं fly करने में. उनकी light और hollow bones उनको help करती हैं उड़ने में, fly करने में. बर्ड्स की जो टेल होती है वो हेल्प करती है डायरेक्शन को चेंज करने में जब वो उड़ रही होती हैं. और उनकी जो बॉडी है वो किससे कवर होती है, वो फैदर्स से कवर होती है. अब मोस्टली बर्ड्स के कितने टाइप्स के फैदर होते हैं, 3 टाइप्स के फैदर्स होते हैं. फर्स्ट वन इज फ्लाइट फैदर्स. दे आर लॉन्ग फैदर्स. दे कवर द बर्ड्स विंग्स एंड टेल बोन. They help the bird to fly and change direction while flying. Second one is down feather. These feathers help the bird body warm. They are soft and small. Third one is body feathers. These feathers cover the bird's body and give it shape. Birds shed their old feathers एंड न्यू feathers टेक देयर प्लेस. जो feathers होते हैं वो बॉडी को क्या करते हैं, बर्ड की बॉडी को शेप देते हैं और उसे अच्छे से कवर कर लेते हैं. और जब कई बार क्या होता है, कुछ बर्ड्स ऐसी होती हैं जो अपनी ओल्ड feathers को गिरा देती हैं और उसकी जगह पर उनके नए feathers आ जाते हैं. सेकेंड टॉपिक इज फ्लाइट ऑफ बर्ड्स. सम बर्ड्स fly very long distances like Arctic tern and female shorebird. But some birds like common crane, whooper swan fly at a great heights. वो काफ़ी ऊंची उड़ती हैं. कौन? Common crane and whooper swan. But some birds like penguin, ostrich cannot fly. वो बिल्कुल नहीं उड़ सकती हैं. And some birds like duck, kingfisher live in water and also swim in water. Second topic is shelter of birds. Birds कहाँ रहती हैं? Trees provide shelter to birds. They build nests on trees. They lay their eggs in nest. जो trees होते हैं वो shelter means घर बनाने के लिए जगह देते हैं और वो trees पर क्या बनाती हैं, अपने nest बनाती हैं और उसी nest में वो क्या देती हैं, अंडे देती हैं. Weaver bird makes its nest from grass. What it weaves with its beak. वो अपनी beak से अपने लिए घास के तिनकों से क्या बनाती है, अपने लिए nest बनाती है. कौन? Weaver bird. Tailor bird squeeze leaves together with its beak. Next is vulture make its nest
on a high branch uses twins. Woodpecker drills hole with its beak in the tree to make its nest. जो वुडपेकर होती है वो क्या करती है, अपनी बीक की हेल्प से ट्री के अंदर होल करती है और फिर उस होल में अपना घर बनाती है. थैंक यू.